Oh, tata. Njengoba sowukholwa nje ngoku. Zindoni enizenzayo ningabatsha. Njengoba singabatsha nje mzalwane. Sasingqina ezitratweni. Kumthatha uMayekiso umuntu wayenespeaker. Sasingqina ezitratweni singena speaker. And then ngokuba uMayekiso omnye umuntu wayethanda imvuselelo. Nane transport engena transport yena. Sisiya asiza kuMaphal, siya eMaStellenbosch, sime ezitratweni sishumayele pha imvuselelo. Even kwapha eGugulethu. Sasima singabatsha qho ekuseni ngecawe siqhuba imvuselelo. Ndayithanda kakhulu indaba emvuselelo. Kangoba sasimana siphuma noba uMayekiso siza nalapha ePaarl, kwasimke ngolohlanu umgqibelo cawe silapha ePaarl. Kwakhona uba umndwetywa apha ePaarl. Noba uStofile. Besisa nasemaplasini kuGroot Drakenstein, neKlein Drakenstein, nenye indawo ejikeleze nje iPaarl nomaStellenbosch. Sesiye imvuselelo ndithanda kakhulu imvuselelo. Emvuselweni pha uTata Max wathenga ispeaker. Nje wayithenga ispeaker nje uTata Mayekiso njena. Into yanditsala pha espeakeni sathi sishumayela sime estratweni apha ePaarl. Sishumayela. Shumela abantu baphuma abantu besiza sibathandazela abantu. Kwalile kwenye iveki yesibini usilapha. Kwegqi omunye uba uhamba ngetruck. Loba uthi ndinive last kwiveki ephelileyo. Uthi into andiniboni ndive ispeaker. Ewe, emvuselelweni. Emvuselelweni ndive ispeaker. Ndiba ngathi ule kona ndiniboni kodwa ndiyaniva nayo ndiyashumayela. Uyava. Ndiyava. Ndaqonda manje othenga sami ispeaker. Ispeaker nxa silanda umuntu okude. Hayi ngcono ndiyathenga ispeaker yeza horns. Sasifuna ngoza horns. Sasifuna nangoku. Nangose ndimdala nje sifuna nxa faza horns. Hayi za horns sidubula kude. Ndayisithanda kakhulu kwimvuselelo kakhulu. Beguquka abantu, bebuya abantu, size nabantu njalo njalo. Ndawangena kumoya wemvuselelo. Kakhulu. Kaba ndade ndaneteam yemvuselelo. Smatuzana, Mrs Mbali ngoku, Smatuzana, uSiri, onguMrs Mhlongo ngoku. UNomaplate, onguMrs Ndlovu. Nentombi Mabuya khulu. Ngapha ke kulamacala seMaswazini. Babe-4 beyithanda. Bona nabanye babethanda uhamba nathi nemvuselelo. Saqhubeka imvuselelo ke. Ndaqesha itende. Kwakhona noba uEbenezer ke. Awuba uEbenezer ke unesiphoso ukuthandazela yena. Kumela uqala ukuthi ubeke sayibeke eStellenbosch. Babuya abantu. But ingxaki ke ngokwimvuselelo ba uEbenezer wayengenamonde. Satha 3 weeks xa bethi bayabuya abantu sisiyahamba sithi masihambe. Kwamisa uba umpinga kulaa ndawo yethu. Babuya abantu hayi mina ayingaba abantu. Sayisusa apha imvuselelo etende soyimisa down 2. Down 2 phayana. Okay ke apha eStellenbosch sashiya abantu sithi babonke babe-19 wayekhona pha bawumzandolo nomnye umzana uGobeni nomnye utata wasemdala naye. Sindilibele nje ifani yakhe. Plus ke babe-19 bebonke ndafuna isikolo pha. Kakuba uMayekiso washiyeka phayana ke yena. Saya eTown 2. eTown 2 phasamisa itende wakhona phayana waguqwa abantu. Ngakhona eTown 2. Ababhabhatiswa abanye babo. Phayana sashiya ke ngoku uba umbalana. Yanguye sengithanda ukukhalala umfuzi ukhala ngoye lapha eKapa. Wayenguye ushumayela phayana. Sasuka ke ngoku eTown 2 seza apha ePaarl. Apha ePaarl ke mna ndandingenayo ingqondo yokuba ndishumayele. Njengoba bebefika nje befunza njena bathi hey apha sigcwala amadoda apha eKapa but abashumayela amadoda. Ahleli nje apha eKapa ayasebenza nje ahlela mnandi nje apha. Kanti beshumayela nyani ke. Beaufort West akho mshumayeli. Worcester akho mshumayeli. Nalapha ePaarl kwakhona nje abatata ababini. Bemana bebheka eKapa. Mna ingqondo yami ndiyayithanda indaba emvuselelo. Sazimisa ke ngoshiyeka uTata Mayekiso eStellenbosch. Kwashiyeka bawumbalana eTown 2. Seza apha ePaarl. Kodwa into eStellenbosch bazihamba kakuhle. Ingqondo bayikujikeleza. Azihamba kakuhle nje siphe eStellenbosch. BaMayekiso pha. Seza apha ePaarl. ePaarl kwaguqwa abantu apha ePaarl. Kwayathi ingqondo amen.
xa ngento zingahambanga kakuhle town 2 abantu bebesehla bephela nase Stellenbosch man make ndihlale ngoku ePhahle ndaqala ushumayela ngolo hlobo ke ngoku manje ndihambele iPhahle abawebhenza wahamba bheka eTranskei ke yena ndamanje ndihambele iPhahle yaqala ngokukhula ke ngoku yaqala ukukhula ke ngoku iPhahle nami ke ngoku xa sendishumayela ePhahle ngoku senditshatile ke ngoku ewe sikangena kule ndawo umtshato ke ngoku bendifuna ke tata before singene kwindaba yomtshato bendifuna singene apha ebunsizweni bakho ngoba tata uthi awushumayele nawo wake wayinsizwa sifuna uvuba uhambe esiphi isigaba ebunsizweni bakho nensizwa ke ezisakhulayo ngazomeleza njani ezifana nathi esisajonga ukukholwa. Ndiyawuthanda lo mbuzo ngoba njengomntu kaloku ndithi ndaliphuma emhlabeni ndithi ukuqwa kwam ntokazi endandihlasana nayo yahamba ndaziva wathi nayibuza uba eBenz bango ndizawuhlala ndathi ndifuna kakhe ndiphumle ndingenamntu ecani kwam ndava ipeace njengoba ndiyinsizwa nje ndakholwa ndisela ukudla ndithini ndihambe ndikhulekile ndihamba nemvuselelo ndihambe ndishumayela ndaba heyi nantsi impilo emnandi ebunsizwa kumandi uba insizwa mzalwane kumandi kaba nokutshata ndakudada ukutshata ingqondo yam wawuthi kaloku obawusana babehambe eBible school ngonxa bebuya phaa ngoba bathi each and every 2000 years kwisiganeko ngoku that means ke seko-19 nto ngoko ngoku utsho ukuthi ngoku ngo-2020 ye-2000 mhlawumbi uyesu uyabuya ngcono ndingatshati ibhetere ndihlale ndiyinsizwa because uyesu ngasingafike nje insizwa nje ndandibuthanda ubunsizwa because ndandibufree ungena burden phezu kwakho kungekho mntu utheni kungekho mntu utheni ukhulekile nje noba ufuna uyaphi uyaye noba ufuna uyaphi uyaye kuba lo imvusela loku ndizihambile mna iVictoria Chamber of West phume ngemoto ngeweekend olwesihlanu mgqibelo netim yam sihamba nayo enye into ke mzalwane engingayithetha yazi ebunsizweni ke sisuka emhlanganweni wabatsha eBhofolo sihambe ngebhasi nxa sibuya sigcwele ke insizwa eBhayi kwakho insizwa nyani umxhunyelo seBhayi enginothanda umxhunyelo oba umkraka oba ubaleni oba uvetho nabanye amadoda emaninji indlela ashumayela ngayo uma laa ndlela sizinsizwa siyabuya ke ngoku zithi insizwa men siyavutha insizwa zangapha sivutha nyani thina singathini ufika kulaa gowuli ithi ndithi singafika kulaa gowuli uba siyafuna sabuya ke sazofika kwala yayipha I think August mhlangano wabatsha walapha sizingadibani because ka-national abatsha udibana ngoDisemba owenqila udibana ngo-August ake kwala ngoSeptember ndathi zansizwa besihamba nazo guys masiqale isiguqo cawe ithi ayise-79 eGugulethu siqale isiguqo hayi ke ndazixela zonke naye sinanifika esiguqweni akho nobenye insizwa abantu akhona amantombazana ayi-4 but le ntshiselelo lapha kum ngaphakathi ilapha kum ngaphakathi amantombazana men uba bekuya ngokomthetho wecawe yethu ethi skirt one side ngeba ndithi andinawuguqa namantombazana apha but le nto ndizoyenza apha nikhona ningekho ndizayenza nikhona ningekho ndizayenza andizujika ndilapha simatuzane lapha sekaswele Mrs Mbali uMrs Mhlongo khona ungabuza uMrs Mhlongo ayikhona isafunda ke yena umntana esikolo hayi ke saqala sisiguqo qho each and every Friday sinesiguqo siqala ngo-8 sophuma ngo-1 ekuseni sophuma ngo-12 ngo-1 ekuseni or ngo-2 siqhome isiguqo sibanjani mana kuzana ezinye insizwa ke zimaziza zingezi mana ziza zingezi kodwa mina ndiyaqhubekeka andaqhubekanga ngokwezinye insizweni ngoku but ziyandibona indlela endiqhuba ngayo well ke ubunsizwa mzalwane into emnandi xa ukholwa
xa usebenza ke phofu uyakuva free khonza uzile ukudla ngendlela uthanda ngayo akho ngxaki unazo khulekile nje lana uyakhula kumoya kaba kwathi wafika into ethi amen ngaske nhlanda insizwe ke mina nkosikazi wakuthiwa noyesita yabuya 2000 uyesu uyabuya ngaze nhlanda insizwe uvuba omnandi ngazingasuki le nto ngasingaphazanyiswa lento ndahlasana kaloku ngaze ndingaphazanyiswa ndihlale ndiyinsizwa njengoba ubumandi nyani ubunsizwa xa uzimisela usebenza nyani usebenzela uThixo siyabulela tata hayi sivile sive kakuhle tata ngoku sizawungena nje kwimpilo nje yakho yasemtshatweni uzandinabela kakuhle andikatshati mna andizokubuza imibuzo emininzi andazi into ngomtshato uzawundinabela nje ubekele nje abazalwane ngomtshato wakho injalo ke tatam phulaphula ke mzalwane njengoba ndisithi nje ngaske ndingatshati ngoba ndiyasebenzela imali ndiyenza imali ndinazo itransport akho nto ndishota ngayo enye into wena eyandibethayo mzalwane kwehlukana kotata nongumama kwehlukana kwabo laa gap zandiyithande ngoba well andiblame itata kakhulu ndiblame umama ufuna uhambe nam kuloo ndawo because utata yena wayithenga umzi emaXhoseni wathenga nentsimi wavula nevenkile kaba ngesikhathi zange size Kapa umama wayerayithi wasuke umama wami shiya loo venkile yatshona nevenkile tata izofuna itransport eKapa xa ethi ivenkile itshonile kwakhona ngoku nengqondo yami naleyo umtshato man ayibona into amen ilapha kum ngoku nxa kuphinda kushunyelwa khona uba usane sithi ye-2000 kuyesu uyabuya ingqondo yami ilapho ngoku indawo yomtshato ingena ngolu hlobo ndikhumbula khona onye umfana waguqukayo wanesimokolo esikhulu umfana eneshop bendingene kwinantsika yakhe ngoku waphuma ke wandinika laa venkile yakhe ndafaka udadewethu phaa ababini ndabheka epaskeni xa ndibuya ndifake isitoko xa ndibuya imali ayikho nesitoko siphelile ndikum ububu nonkosikazi bubu nonkosikazi su ebezawuma nawe ngokule venkile kacaba le ndaba nkosikazi ekunye ekumane ndipushele emtshatweni ndinsizwa lokhu xa ndifika ecaweni uba ndingathandaza ngamandla isitulo sibe manzi apha mhlawumbi ke uthifa ndazi ntoni kodwa sibe manzi isitulo kuthiwa uthi anatshefu ichefu ndizawuthina isitulo simanzi apha funeka uhlale kuso tsala iqhina ndithi bhaxa ndisule ububanzi ulapha esitulweni bekunene bobu nonkosikazi mhlawumbi ke unazo ichefu ngoku phinde ndifike nantsike ayini ichefu zam ndifake ichefu zam ezibhokothweni kanti umnina wam yena nje befunda njena unaluthando umnina wam esebenzisa ichefu naye xa ndifika ndithi anatshefu zaba khona njengoba ndibhizinisa kwaba khona ezi babu nonkosikazi babu nonkosikazi iyangena ngoku nelizwi liyatsho nelatsho babu nonkosikazi liyatsho unkosikazi naba yashumala befundisa bathi ke uba Ndlovu sikawuthi ndamkhuze eshumala ngimithi Ndlovu ke zabona basekhonje ikhaya singazazi yapha sakushiya bona kodwa ba umtshato sazosixhenza bemnandi apha ngoku nama fo inkosi yami ayafuneka unkosikazi yaqala yangena yafuneka unkosikazi unkosikazi wami ndidibene njani naye ke ngoku ndikhumbula sibheke eDurban qala komye eDurban ngo1982 ndihambe nabazalwane omama bayi3 enembena phayana ke fasike pha umuntu akanandlu yakhe pha kwamaholo amakhulu neentente ezininzi pha nabanye bayazakhela izindlu pha ngoku kuphekwa sisana ke ngosiyotya pha ngoku nantsika nonomsa intombi katata uyiba
njeba noba ifike notata nje yona nayitya apha kuthi ngoke ake singena phaa sitya sonke sifike bephekile phaa umama silale ekhumbini thina esisengayo sihambe siyotya phaa nomama khona apha naye ukhona kwavela nje asazana naye kodwa kutheni kasike kwakho nje into nje touch nje thile yoba kanjani touch nje ndaba ndiyalingwa kodwa ndiyalingwa ndiyalingwa ake ndikhumbula ke ngoku nento yathi siyothenga ke kwindawo kuthiwa iMargate phaa siyothenga ngoku sithenge sigqibe ngoku ayushekile phaa shop xa ndiyogqiba ndidibana endleleni uphethe iplastiki asilinde wena ke sihambe ke ngokuthi lo mzalwane akandiphathisi nondiphathisa ensizwa ayindiphathisi nondiphathisa ake sehlukana ke ndazi uhlambulula ndithi umfundisi tata ngoni phayana ahambe ndibe netouch nobe intombi yakho ndibe netouch uthi tata hayi mzalwane xa usendaweni kaThixo uSathane uyathanda ukuphosa isigadi kuthiwa hayi yinto abesipha sonke sathi nxa sesimkile ngokulaa ndawo sesibonana nje elitsheni ngelo xesha izawuphela laa nto but yahlala nto yaphela yaphela laa nto le yasokuhleli amen ngoku ndiya kutata umayekiso ngoku yohlambula kuye tata ndiyamfuna unkosikazi khona ndiyamfuna unkosikazi kodwa ke ndiyalingwa ngoku ukulingwa ngoku tata intoni hayi bengoba sibheke eDurban ko ayipheli le nto apha kum lona nomsatha ayipheli le nto tata umayekiso hayi mzalwane mhlawumbi nguThixo lo tata umayekiso indani uba ngoku asike andiluleke njengendoda wasike ngoku ucaba le nto uyayiqinisa inoba nguThixo lo mzalwane umntu hayi bo tata hayi kaloku phulaphula tata noko ke noba kaloku besebhayi nehlala ebhayi ngakholwa phoba bendingamazi ndimazi ngokuba asike asekholwa azohlala phaa ngoku utata akhe eKapa ndithi hambe ndingathi kudala ndikholwa mna isandukholwa utata umayekiso uthi hayi kaloku mzalwane if ke uThixo ukulandele yena mna hayi bo mhlawumbi uThixo nguye umlandile bona uba kuba because amantombazana phaa emanintshi amantombazana but amantombazana ngamantombazana phaa ayelingamakholwa ayi-4 dadewethu Nomvula uSis Joyce udadewabo kwabawunyela amantombi Mbasana nasemantombi Mbasana unyela unyela but wandela kwaMbasana inguSis Grace unatsika ukhazi kanasika tata Mhlongo ngabantu madala lo bengaphambili kum bengamakholwa lawo nomuntu oncokola nami nje unkosikazi amanye uyabona nje but thina ngamakholwa andabantu babibona ntoni apha kum uba ndifanele le range ake ndithi Mayekiso okay ke right fine uthi ke mhlawumbi Thixo ulandele mna undilandele tata ke hayi mani kaloku bekumele uba kaloku xa unkosikazi mhlawumbi ibe yintombi mhlawumbi kwenye isekethe hayi apha kufutshane ngaske ngabi ngomntu olapha kufutshane utata Mayekiso hayi ndimoqala watshata unkosikazi elapha eKapa tata uMgcina omnye wayelapha eKapa tata uMrhwebi naye babelapha eKapa qha anidibani qha nilapho umntu utshata elapha umntu ke tata ke bona leyo yona yayiwaskele esithathu nditata xa utata ibe nova loo nto ndiseyinsizwa nje ehlala ematyotyombeni phaa xa inova loo nto akanandingcolile akanandikhohlakele hayi tata hayi ithayi into tata wathi hayi mzalwana ngumntu naye noba ngumfundisi ngumntu naye ngumntu naye noba ngumfundisi ndithe tata hayi bo tata hayi ndizayimela tata ndiyekela kuwe ke ndiyekela njani kuwe okay nenye indawo ke ngose ndifuna unkosikazi ke ukhona umzana ebhizwa ifutshane kumntana weBenisa ngoku ndithi ke akho ntombazana apha eKapa ngabadala oweBenisa uthi hayi akhona amantombazana ngapha eGcuwa tata unikane ngoku ke singake siye ngapha eGcuwa mhlawumbi tata unikane samxela tata unikane aphakamise kungqina amantombazana phaa angqine phaa amantombazana sendedwa ndithi yho naw ndisecaweni ndijonga
mna ndijonga ndoda hayi ndiba anayenza loo nto leyo anayenza loo nto leyo ndihambe kuyanginqinwa phaa mna ndijongile uba ngophi orayithi hayi anayenza loo nto leyo zandiyenze loo nto leyo hayi ke utata Mike ke yanguye ke ngutata Mike oyiqalayo ke le nto wayokhethekhethela utekitonti hayi mzalwane eyi mandimgosele umntana ndimbuyisele ebhayi utata hayi tata hayi yaqala apho ke indaba mna nonkosikazi ke sentsho ke sadityaniswa ke wathethwa nayo unkosikazi nayo enye into wena ndiphaa umama usazi uthi hayi mntanam le nto akufani kaloku napha emhlabeni funeka uthandaza kuyathandazwa apha funeka uthandaza ngokungagcima phaa emhlabeni nje phaa emhlabeni njena uzawuzikhethela umjito othile uhlala ematyinjomeni lomfana but lo mfana thina sibona ikholo apha umntu ozimiseleyo tu umntu ozimiseleyo hayi ke kwanika kuthiwa wathandaza unkosikazi caba unkosikazi ke le nto imphethayo ngemphetha kubeleni unkosikazi waya ku-Mrs Jula babevana uMrs Jula noSijula bebevana bephaa kwalanga amxelela bathi heyi halala nanko kumtshati nantso ke uthi hayi bo no unkosikazi ke ngulo aba into yoba leyo etshatile waya nansi uMrs Mbasana namantombi nantsiya Nyila amantombi eNyila ethi heyi hayi nasi simanga uyabalisa nkosikazi apha ndiva lo mfana kwaNdlovu uthiwa ufuna utshata nam wathi halala umfana funeka bephaa intombi bephaa ungabona abantu behamba kunye nabo sebefunana unkosikazi wancama ke uthi yasebalisa ke ngoku andikangeli emtshatweni sebalisa ke ngoku uthi ke ngoku hayi caba umantombi yamehlula ngoku kwakumgqibela ulutsha lipha ecaweni nam ndibe khona phaa ngoku ke uthi ke ngoku caba seyivumile ngaphakathi hayi ke ngoku beqoba akavi nomoya ingcela akavi nix ujijwa yile nto ngoku uthi ke ngoku ke waske ngowakuvuka kwathi wava into mandi moya ingcwele ude walala phantsi njengoba inkosi ayimandi nje caba kuwe nee-falls phaa ngoku uthi ke yo lo mfana uzawuthini ngoku xa ibone hayi ke kwathi ke ndava kuthi uvumile unkosikazi ke sadityaniswa ke enye ke into ke ngoku yazi ngase kaloku njengoba ndithutha abantu sihlala e-Crossroad thutha abantu ababheka ecaweni ngoku kuthiwa ke funa nje kwalanga ke sodibana bakwalanga sodityaniswa nayo unkosikazi hayi ke ngoku utata Mike ngoku apha ayibambe inkonzo ifuna ndilayisha abantu bagoduse ngoku leyithi inkonzo semva kwemini funa ndiye kwalanga hey ndacela unye mzalwane thatha ikhombi lena ndingele moto wakho uhambisa abazalwane inkonzo uphume late ngo-8 kona kuphume inkonzo xa ndithanda le moto lo mzalwane ndike yafika nalapha enasike eGoogle ethiwe terminus yaphela ipetroli emoto nayo ndithatha igqongo apha ndiyothenga ipetroli ngenyawo ndawufika umapasi 9 ndathi hayi sendifane ndiya nje ndaqoba ndimanje phandle zasuka ndijike ndihambe xa ndimile xa sekulelo nyhani funa kulayita isibane kanti uhleli yena ngoku bebelindile qala apha layita isibane akele bothini nakuvula umnyango ake ndangena ke ngokusadityaniswa nonkosikazi tata wathi hayi ke Ndlovu ke njengoba bethethile ndabhekisa entombini ngoku ke ndiza ndishiya ke ndithethe hayi kasitata akahambi atata wahamba ke laa nto bendilikanisa beca ndathi eqoba ndizawuthini kanene ndizawuthini ndixakiwe ndathi andizazi ubana uzathini qha ndizifuna ube yinkosikazi yam ntontoni uba inkosikazi yakhe ke yabomba eyi uthi ke yena ke asikabalisi ke uthi heyi le nto ithethayo uthi yena ubone ingathi andabe uhamba nabana wabekwa nje Ngceni nomamayikiso wamshiya nje eNgceni wathi khumntu ozawusa linda yena udlala lapha ubekeke inazika amantye enazike ezinex ubeke apha ngokungathi ngokuthi gqewutanga ihamba nami ngiJeremiah andishiye apha ngoku uthuka ke ngoku uthi ke ngoku waye kumamayikiso wathi mama
hayi andiphuphe ndilingwa apha. Ndiphuphe lo mfana kwaNdlovu engathi ancuza naye nawe ndishiye ngokunaku ngoku. Umesathi mntanam ndikuvile make siyeke mntanam lento sibeke phaa kushelf siyeke. Akade hayi ndimoya umpilo wathi masibeke phaa. Wakuqala mama hayi nobuyathetha le ntoni. Ndani masiseve utata Mike sona kwaye wathi na. Hayi ke wanjalo ke. Tata Mike waya ke ndafika nathetha ke naye sathetha savisana kungo October. Sabe sesi beka ne date wangoku. Sake 8 ka December. Mind ke utata ibuzile uthi phone kaloku jonga umtshato kaloku ufuna imali ungafuni intombi apha kanti awumanga kuhle emalini. Wayibiza nje imali at least ume kanjani. Wathi biza nje izimsekelo. But nayi senayi 7,000 for them nayi 7,000. Senayi imali ngoko ke go 80s. Go 80s. Nayi senayi okay it's fine. Hayi ke ndalibeke sokwayixesha babaye ke bolobola ke ngoku. Ndanza uhlamla ndaba shimali kubo nahamba okay nandise itruck emaXhoseni. Ngokunxa ndiva udadewethu uthi Mike sonithetha Mike wayisifile pha but ke kushiyeka inkomo ezimbini kuthiwe ziyaxhonywa ezankomo ezimbini. Ziyaxhonywa inkomo ezimbini uzuni bakho into ke udliwe ke ngoku. Lathi la ndinayo imali makaxhonywa inkomo apha yakudadewethu pha uyothatha imali bakudadewethu. Utata udadewethu nyema uthatha imali pha. Nanxa ndifika mna ke ngoku utata Mike uthi hayi bo lensizwa xa kunemali lensizwa. Caba what was engaged. Andazi bangeje eso. Andazi bangeje eso lapha ecaweni ba siqhutywa njani. Ndifuna sizaba ngumgqibelo ingeje. Ndiyakhawuleza lento. Ngoku ndithatha ndiqhuba ifeni kaTanci apha endala. Ndiqhuba ifeni kaTanci ndiyangayo. Ndifumene isuti ke. Ndiyangayo ndolanda udadewethu 27. Ndiba noba ungqobongwane unemoto pha. Ungqobongwane ayiphethe pha eCrossroad. Wayene Skyline pha imoto ezintathu pha. Ndiba ungqobongwane ndiyezi ngejini ndiyangeja pha. Ndibone imoto pha. Ungqoba swawuthini ndayida ndibengcokola. Xa ndihamba hey bukothini ma. Andabuya umva wathi nasishixo wanika Skyline sakhe. Ndashivele. Ndolanda dadewethu pha. Ndafika xa ndihamba ngeSky. Ndafika ngeSkyline nomfana sasezitshaka Skyline noma yakhe le moto hey nomfana lo unemali. Ndisibolekiwe. Xa ndifika ke hey enye into ke ngoku enye enebudrama kule ndawo andisazi noba zinerves noba yintoni na indlela endingakho right ngayo. Hey ndine-short breath. Hey ngoba ndade ndahamba seCrossroad 10 ingathi andiphefumuli kakuhle nje. Ndohlala ndohlala phaa udadewethu ovekileyo. Udadewethu phayana ngose-NY7 phaa ndivule andithe andiphekuse andale short breath engaka ndinayo. Kanti wenziwa ntoni hayi ke ndolanda dadewethu phayana safika kudala sibe khona abantu ecaweni. Ndathi nexesha bangubani ixesha khona uthe sigcwele apha ecaweni ke safika ke hayi ke sanikwa kwakho ityotyombe phaa ecaweni kumishini phaa ityotyombe nje uba wayihlala phaa. Sahlaliswa phayana siyifemeli Tanci khona noManci ekhona noManci udadewethu abantu sasibe 4-5 ifemeli. Hlala phaa ke kuxheliwe apha ke gcwele abazalwane ake solandwa ke. Hayi ke xa ndifika phaa kuyaculwa ngoba andicingi ndicule. Qhala mle short breath. Hayi ke kwenziwa zonke izinto udadewethu wakhe wangeja wagqiba ke sakhutshwa khona sakhutshwa sabuyela phaa hey yavuka khona ake ndaphekuswa. Hey into le ndilayo ndaphekuswa phaa ke ake ndarayithi sabizwa singena etafileni kutyiwa ke natyatsha yacinca nje. Akwakuhle kakhulu ingeji kakuhle kakhulu. Zabe ziqala njalo ingeji ke sedlula ke khawuleza umtshato nge-8 ngoDisemba. Kanti banayo uthi hey irayithi into ekhawulezwayo singatsali ixesha elide njengoba njena October phaa
yanguNovember, December yabe sengitshada. Waba mkhulu umtshato wami kakhulu umzalwane. Uthi utata ke ngoku ume mfondini. Mina umfundo ngamfunza ulunga njani batshijombeni apha. Mfondini yaphatha ingxoxo etweni 128 yotshata phayana. Nditata nantsi ingxaki tata. Zayi 128. Kwawugqitywa phaa ndithini? Ndiza naye apha tshembeni. Ara ndithatha apha tshembeni. Kandazinceda ngaloo nto. Kodwa ungaziphakamisi. Hamba ngepace yakho uThixo akunike yona. Anya umthetho wapha eCrossroad. Hey kwaklinwa ngabazali baklina nezitrato phayana nje bangekho ndlela njena ngamatyotyombe xa nezitrato baklina yonke into phaa ugcwala family yonke. Kangakuba khotanci nobabili tanci ngase-128 noso-10 athenga igusha. Beza nazo igusha ezimbini. Abamelwane apho banikela ngegusha. Saba yi-13 igusha. Nenkomo ngaphezulu. Omkhulu nyhani. Qithi omkhulu nyhani. Ubona ifoto zami. Hey. Omnye ubawo phaa ngapha kwendlela ubawo Ndaba. Ndaba noKhumalo babuyele udibana. Bawo Ndaba phayana unamakhosikazi amabili. Thengisa iveji. Bawo Ndaba athi hayi ke ndizawugida mna ngeveji apha ngotywala. Naye bawo Ndaba ngena utywala apha. Ngena utywala apha ekhaya. Athi hayi ndiyawazi utywala umtshato wamakholwa mna. Yani bawo Ndaba weza phaa amakhosikazi akhe bephethe iveji. Kusha notywala butisile utywala umqombothi. Bema ngapha ngaphandle yadini. Bathi nakwethu umgidi. Hayi ke abuya nawo back. Waqhutya imitshato yamibili. Okhona lapha ekhaya, okhona phakathi. Hawu umkhulu. Kakhulu. Omkhulu nyhani. Hawu. Crossroad kuba yonke Crossroad. Omkhulu nyhani, omkhulu nyhani. Ngenxa ngokuthi sebeka phansi abantu bayakuphakamisa. Uthi bayakuphakamisa. Uphuma abasemikhukhwini ngapha nangapha. Benza negusha qha. Baze bathi siyaqala balomtshato beCrossroad. Imbali yaseCrossroad. Ayimbali, yabayimbali. Usenazo ushicilelo levideo umtshato. Hayi ngeke video kaloku izifoto zodwa. Izifoto zodwa. Nansi enye ifoto ndibake iphake. Sizayifota nayo ewe. Senditshone enye ifoto zikhona zinishi ke. Ngazifoto umane uzifota zonke nge-album zazo. Ngeke bazakhona ivideo. Hayi omkhulu umtshato. Awuba kuhle nyhani ke umtshatweni wami. Ewe ake kwakuhle sadlula isilingo ngokutata ngoku si-8 ngoku izaba zi-25 Christmas course asekhona ke ngoku ke siya ke ngoku emhlanganweni sinqala umhlangano wabatsha yafana bayibu honeymoon but ke semhlanganweni sandiphumele ku-honeymoon kwi-hotel saye emhlanganweni ngoku utata wandinika utata uyiba wanika imoto yakhe umhlangano wabatsha seDurban eDlangezo. Ake sahamba ke saya khona kwakuhle sihamba nabazalwane khona umzalwane one Mzali Malahle. Angiba nomdadi wethu esijikaniso nomvula Ndlovu khona noMrs Matuzana sibayi-4 saya emhlanganweni kwakuhle kakhulu sahamba kakuhle sabuya. Amen. Hallelujah, Jesus.